Nyateƒee. Wonegatsɔ dumeviwo abe eblidzidzegba ene o. Míaƒe ɣlidodo anya be dukɔ ɖe sia le Togo dua me tena ƒua kple eƒe lã muame ne mí. Nenye be ame ɖe va le aƒe ɖom gɔgɔme na wòa, ɖe kɔ wo ŋuti. Wole gã fiawo vo, yevuwo va ble mí, wɔ nu kpekpe ne va ɖe kpe mí le Togo fia. Oo, ame dzudzɔ la mo, papa mi ɖe kuku. Eƒe ƒe atɔ̃ va yi hã gbakpɔtɔ lɔ glamaglama. Enu ke dzɔ le Benin wa ɖe, eɖo la nyi exemple na Togo ɖo opposition a. Va yi fie va trɔ va lo. Nyateƒe bɔna sia vana eme dzoɖa sia dzoɖa ŋdi gawo yi ga wuiɖekɛ. Radio Horizon. Radio Horizon ƒe etoɖola vevewo mixɔ míaƒe gbedonamewo nyateƒe ƒe wɔna me ye mie ele. Gaëtan Muzu ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea nɔvinye Dzidzɔgbe ye akplɔ mi gaƒoƒo ɖeka xɔ̃ míatsɔ ade ŋugble tso míaƒe edua ƒe enyɔnyɔ ŋuti. Aƒetɔ nyewo le egbɔnye le xɔa me le afii abe ale yi wòyina kokoko enea. Míakpɔ aƒetɔ Ameɖiblo Sylvain nye nyakakadɔwɔla le Radio Horizon dɔwɔƒea. Denis Gosu ye hã nye nyakakadɔwɔla le Radio Horizon dɔwɔƒea. Ŋde ya ya ɖe mɔ vo ŋutɔ elabe aƒetɔ nye etɔ̃ ye le ŋutinye le afii. Philippe Tɔgbe ye hã nye enyakakadɔwɔla le Radio Horizon dɔwɔƒea. Woawoe la kpe ɖe ŋutinye egbea míagba akotsi enya ɖewo me. Tso nyitsoa ye Zemidzatɔwo woɖe amia dzi, woɖe amia dzi kɔa mi biɔ nya ɖeka ve ɖewo. Woɖe amia dzi nyawo. Denis, leke be le le gbɔ ɖo? Míagblɔ be fi ɖe gbe be ŋdeka ye míetsɛ míse nya be nene be wogba ɖe le mía ami dzedze le mɔ nɔ wogba ɖe le edzi. Kɔa míetsɛ abe nyakakadɔwɔla nenea míetsɛ míyi amisaƒe ve ɖewo biɔ nu me. Ta ele me nyawo be woɖe amiawo dzi. Ta kpɔ togbɔ be ŋdi ɖewo ko woɖe ɖe edzi vɔa woɖe ɖe edzi kɔ woɖe ɖe edzi ye. Ne le afi ɖewo fifia par exemple mélange fifia 2 francs ye woɖe ɖe edzi. Nke mele considérable vɔa woɖe ɖe edzi ye. Woɖe ɖe edzi. Hɛn ta ke essence ke vi dzena de na míaƒe mɔwo me tsã edzo le biedze ne kufa eva tsi biedze ne biade. Míagblɔe nene. Woɖe nu vi ɖe le Woɖe, edzi. woɖe nu vi ɖe to le biene me le edzi. Aha. Hɛn ta gasoil la edzo le 455 va tsi 435. Hɛn donc míkpɔ cleansi yi ke amewo dena kaɖigbɛ me kutɔtɔwo ya ke woɖe wuiadre mesu biene tutu o. Kpɔtɔ flatɔ asu biene woɖe ɖe edzi. Ta actuellement ya le 386 francs. Ke mélange ya etsi 539. Minya tsa be tsã 541 ye be le. Ta ke magblɔ be asi yeyewo ne le nua me fia be ma ke ne wobe ɖeɖe le edzia ke woɖe le edzia. Si be mekpɔ fia be dukplɔƒea ele agbagba dzem le dumeviwo ƒe alenanawo ŋuti o. Nenye be woɖiɖi essence dzi kpɔtɔa, wole ɖiɖi ya lo. Míanɔ gbedona woagba ɖiɖi kpe. Akpe, mi da akpe nɔ nenye be le eƒe ve me wote ɖiɖi be va ɖo afi yawoa, mi ka ɖe edzi be ame yi ne tɔ dɔ ɖe edzi ya koa, edi be yeayi edzi ne yeawu nu. Koa míanɔ akpe dem nɔ be ne enua ɖiɖi le fi yi wotsɔ ƒle nɛ le koa, woanɔ ɖiɖi le mía gbɔ ale be mítsã míanɔ dzi nanɔ mía dzɔm. Nu yi ne le veve ɖe nyi be yi amiawo ɖiɖia ɖe, asimenuawo tsã wole ɖiɖim ɖe edzia? Eŋuɖoɖoawo ɖe wole ɖiɖim ɖe edzia? Emɔɖoɖoawo tsã wole ɖiɖim ɖe edzia? Ne gɔvimɛnti akpɔe be yi ɖiɖi nuawo dzi koa, edze be ne zi ɖe ame kpɔtɔewo tsã dzi be wotsã ɖiɖi wo tɔ dzi. Nɔtia woawoe kpatse ne nuwo keke. Eʋu ɖo ga woawoe kpatse ne. Ta woaɖiɖi le edzi. Ne woɖiɖi le ʋu ɖo ga dzia, la te ŋu akpe ɖe mía ŋuti be enu yiwo míaƒle le asime tsã ɖewo mahi woya aɖiɖi. Ta mí le akpe dem na wo be wole agbagba ɖe dze. Ah, ame ɖe gblɔe be aɖufuɖi mekuna glã o. Kɔa míanɔ edzi nenema. Philip, ewɔ abe dzidzɔ wònyi ne míbe wogbaɖiɖi enua dzi ke edze gobi be dukplɔƒea tsã le eƒe agbagbawo dzem ne dumeviwo ƒe ezɔɖeɖe nyuie. Nenema ko míate gblɔe vɔ nye menya be woɖe dzi alo womeɖe dzi o elabe ne meyia ne menɔ sa semi na ma semi la ko dona vɔa azɔ emɔ yi ke mezɔna xoxo ke ŋgbɔgbɔ va yina station ma ye ko megba zɔ ke ke ŋgba va yi egɔme be egi ya eyi dzi alo me dzo. Donc enua koe nyi be edze be woɖe dzi vɔa le ega be nua mea ne mi kpɔ fi yi wodona nua le pɔmpia mea ne mi kpɔ leke nua trona ɖo keŋ gbɔ ye gblɔna be eva yi vɔa medze be eɖiɖi o. Egi ya ye trona na nyena nua vɔa ne le kpɔa melé ŋku ɖe nua ŋuti tsɔa menya be tro elabe nene dza dze dzi franc ve mɔ woɖe le ɖe dzi woɖe franc 80 le ɖe dzi medze be woɖe dzi o ele kpɔa le sesia nu fia ya gblɔ bena ne manya tutututu bo woɖe nu ma dzi fia eyi ke wole sa na mi si be gasoil fifia wole se biedze ne kple bie 81 ye woɖe dzi fia gblɔ be wotsɔ va biedze tɔn fia hɛn ga edze be woɖe ɖe dzi ale be ne wodza doea ele emia la nɔ toto tuu ke ŋgbɔ la va nɔ te wa eya ele vitikui ɖe kɔa enua ɖe ko trona vi ɖe leke si be luvɔ ne nele kpɔ nua tutua medze o. Medze be etro. Fifia ɖe le ami dzi. Nyanya gbɔnye ma wa ne wogblɔ be wobe woɖe flan ɖeka ɖe dzi ta yewo ɖe ɖe dzi lo vɔ enua yi be ne ne kpɔ du ɖo mea woɖe ɖe dzi wu nenea le kpɔa woɖe ɖe dzi wu nenea mɔ togbɔ be togoa ŋutɔ meɖo nutome me klezi be numa mele mía si agblɔ be míatɔ mí wɔnɛ vɔa mí ŋutɔ míaƒlenɛ le duta vana trɔ asi ɖe ŋuti ya medze ne nyia be woɖe dzi o ne nyateƒe ko ma woɖe dzi le wo ma dzi vɔ meɖe dzi nyuie ɖe le machine mu. Woɖe dzi la amidziɖeɖe ƒe wɔna aɖe tɔtrɔ ka le kpɔ be la te he va míaƒe agbe me. Emegblɔe va yi tsã be ami ya no ɖe dzi koa edze be ne trɔ nu ɖe le míaƒe agbe me. Ta ne mígbe se be woɖe ami dzi abe ale ye aƒetɔ Philip le gblɔ ma, ne amia medze be woɖe dzi oa, ewɔnɛ be ame yiwo la ɖiɖi woƒe nuwo tsã mete dzena le wo gbɔ. Ta nenye be edze nyuie ɖe be woɖe le dzia, ela na be ame yiwo ne enudzadzratɔwo, eʋutɔwo tsã wotsã la te ɖe le edzi. Vɔa ami ya no ɖe edzi koa, edze be ne trɔ ɖe le míaƒe agbe me. Elabena susu yi wowɔ ye ti woɖe edzi nye be tɔtrɔ ɖe neva amewo ƒe agbe me ye na be woɖe edzi. Vɔ ne wola ɖe edzi ye tɔtrɔ ma va agbea me ne míewoa, ke ma womeɖe edzi o. Ok. Mi de akpe. Míayi míaƒe enya ɖo egbea dɔ le mía dzi ŋutɔ lo. Dɔ le mía dzi egbea lo. Kɔkɔenyenye ƒe nyawo gbɔ le míaƒe tsevie edua me. Míkpɔe do dzesi be Mary hã le eƒe nutetewo wɔm ne egɔn tame ƒe exaxa. Vɔ gake nu yi mígba de dzesi be míaƒe elãmesẽ ƒe edɔwɔƒewo alo dɔyɔƒewoa, ne le kpɔ dɔyɔƒe ɖewo ŋutia, gɔnta to ŋkɔ nɔ leke gɔnta me lo ɖewo kple tɔ vɔ le gɔnta to zi ɖeka nuɖuɖu dzraɖawo le fi ma ye ame yiwo ke ne le edɔnɔwo gbɔ no to le kɔndzi kpa me kɔa wova ƒle nuɖuɖua le gɔnta to vɔa ebelele ɖeke mele yiwo tsɔ ne leke ƒe egɔnta o. Akpa ma godzi ɖe abe nyakakadɔwɔla ene ɖe ŋku kae míate ŋu atsɔ kpɔ nene ƒe enuwo Denis? Nyateƒe be ame yi ke ne le le sesẽ ɖe ŋutɔ tsã enya be le ale be na ɖokui be ne dɔléle ŋgba va do ŋpo na o. Vɔa eke gba va nyra woa, míkpɔ be se ɖeke le gblɔe dɔyɔƒe ɖewo le míaƒe dua me tɔ. Míkpɔ be fi ke wole dzra nuɖuɖua ɖo ne dɔnɔwoa, egba fi ke le medze o. Ebe gɔn gaɖome ŋutɔ ne le yi be yeaɖu nua ʋeʋẽa gbɔlɔgbɔlɔa, ate nya la trɔ. Ta nuɖuɖu eɖo la nye menya be ɖewo kɔndzi gbonugblɔ mekpɔ nɛ alo amewo ŋutɔ le nu dzram alo fi ma susu be yewoadzra yewoƒe nɔƒea ɖo ale be ba te he viɖe na vɔ ya womegakɔ ɖe edzi. Egɔme be amewo va eya ne le alɔtsɔƒe na wo kɔa ta nu me nyui eye be wovava gasiagame. Nuɖua me tse yɔ ta. Wo ŋgba tsɔ ɖeke le mo. Va enu ema la ɖo impact le amewo be santé dzi. Ame ke lé dɔ vɔa ne microbe ɖe gba ɖo lãme nea ebe dɔléle ku tɔtɔ be lãmea fla da ɖe vɔ ta. Ela nyo be ame nu kpɔ nu ma gbɔ nyui ɖe. Sɛnsɛn mawo la kpɔ gbɔ nyui ɖe parce que eɖe fu vi ɖe. Eɖe fu ne le kpɔ tabatutu ku tɔtɔ ke ele tsikpo le mɔ dzi zi ɖeka le dze nuɖuɖɔ dzi kafi wotrɔ le sa ne mía me do mía dzi o. Me do mía dzi o. Ok, Philippe, ɖe manyo be lãmesẽ ƒe enyagbɔkpɔla alo dɔkitawo woawɔ susu atrɔ akpɔ nusalamɔ ye wo ŋutɔ woa adzra gɔnta kple tɔmɔ me ɖo hafi anɔ nua dzra le kɔndzi kpa ŋu. Ne míegblɔa gɔnta me xaxa mekpɔ ŋkɔ ŋkume ne dɔyɔƒewo ɖo dɔyɔƒewoa ɖoɖo le woaxɔ asi be wola ɖo ame ɖewo yiwo ke la nɔ dɔa me ye wola nɔ ekpɔa me woabe kpɔ me dzadzraɖo gbɔ kpɔm abui kple ɖetifu yiwo ke wola zã kple tɔ compresse kple mɔwa wola lɔ teƒe tɔxɛ le wo vɛ tɔna dzowo abui kple tɔmɔ kekea ne mi kɔmi kɔdzi miakpɔ ekpovi ɖe le kɔwo ɖe dzi keke kloe fi mɔ tɔna dzo le ke ƒe nua le ale be trɔ zuna afi fifia ne gɔnta be nya yi ke gblɔ me mi lea ame yi ke be enya kpɔ ŋkume na ye nye emiɔ keke le dukɔa eye ame yi ke la kpɔ leke ƒe edoa dzi ye wòate ava me nyuie ɖea ye nye mairie ye le mairie be dɔwɔƒea dɔwɔƒe ɖe le yi ke woyɔna be voirie alo le mía gbɔ le fia be service technique eye kpɔ kɔ dɔ ɖe na voirie be edoa ke voirie ma ye la wɔ ɖoɖo akpɔ be assainissement kudo hygiène ku ɖe mo ku ɖe ekɔ gɔntawo be nyawoa woawoe ɖo la kpɔ gbɔ nke ŋuti megblɔ gba be ekpɔ dukɔa be ŋkume ɖo elabe dukɔa le míaƒe kpɔ ɖe le míaƒe nu ya mea dukɔa míawo ŋutɔ le womawo lɔm le kɔkɔ ɖe gɔnta me mairie ɖo la wɔ ɖoɖo be amlɔkɔ yi ke mi le tutum ma wo la xɔ amewo axɔ amewo yiwo ke wo la nɔ gɔnta me hã ye mairie ɖo la kpɔ gbɔ hã be wo la ŋlɔ nu ane dzesidede be ne ame ɖe wolé ame ɖe kɔ ɖiɖɔ le gɔnta me alo ame ɖe wɔ nu yi leke wokpɔea wo la he to nɛ eye ɖoɖo yi ke wo la wɔ anɔ toto ma ehã le eyi ke gba kpɔ ŋkume ne dua eyi ke woɖo haho be nuwɔwɔwa mairie míatɔe be nyi míatɔe la kpe ɖe mairie ŋuti be edɔ de asi yi ke míetsɔ nɛa ne wòate ŋu ava me nyuie ɖe ale be belele yi ke mía akɔ ne leke ƒe nua la va me ye le míawo mea le dukɔa mea ame yiwo ke ɖo asi le mɔto mɔwa woaxawo le dukɔa me ke woaxawo la kpɔ gbɔ be ne yewo va fia la be nyame kpɔ ŋutsɔ wokpa te woklɔ nua wosɔ va kɔ ɖe gɔnta me ne míetsɔ kpɔ ɖe nu le míaƒe kɔdzivia be fi le shell me le fia míegblɔ kpɔ be ne míekpɔ gɔnta ɖo la gɔnta ke va yi ɖe agbedewo be fi ma garage be bonia ati la eɖo la kɔ yi dzi wu eyi ke va de nu fufuba teƒea le fi vɔa edzodzo le fufuba teƒea kɔkɔ yi dzi wu eyi ke va yi agbedea be fi ma ale be ne etsia dza etsia mete tsona le agbedea be fi le tsi ne la wɔ nyuie ɖe etsia ɖo la tso agbedea be fi ma ava yi ɖe fufutɔ be teƒea ale be etsiawo la adzo vɔa eyi ke va do mɔa tsã wɔme menya leke yewo wɔ nua ɖo gɔnta yi ke tso dua nu xoxoa hã to enua me to fi ɖe wokpana ʋu le kutɔ mɔ tsã etsã eyi dzi ye woakeke wodzo va de nu agbedea be fi ma pɔnvi ɖe le fi ma ne le ato fi da ɖe be zemidzawo nɔnɔ ma eyi gɔme wu teƒe kpɔtɔe yina be etsia ele ti kɔndzikpa mɔmɔnu kakakaka tsɔ va yi ɖe enu ya nyitsɔ ɖea mɛ se mairie alo ame yiwo ke le mɔa to fi ma woa ŋutɔwoe va na woha nua me pɛpɛ vɔa enu yi ke wohia be etsia woɖo la kpɛ dzo le fi ma ye ne wokpa tsia dzoa ne tsi bu gba trɔ dza ne fi ma ko gba enɔ elabe eɖo la metia te le sasram o ta ekpɔ ŋkume ne mi be míame yiwo ke le fi ma míawoe míaxa míakpɔ gbɔ be míabe etsi kɔkɔ kɔ ɖe nua me míaƒe ekɔ alo abe ekɔ yiwo ke le gɔnta me to me esugbɔ wu ta ne wokplɔe koa ekɔ keke dzo va ɖo na gɔnta me ta edɔ ŋutɔtɔ le fi ma woɖo la wɔ wosua wola gba gɔnta trɔ wɔ gɔnta ŋutɔtɔ bu ye wola de ba wɔ panta ɖo gɔnta gã yi ke to fufu bara be ŋkua me. Ok, míeda akpe ne nuwo gɔmeɖeɖe si be ŋbe ɖe. Fifia ɖe mía ame yiwo ŋutɔ ke nɔna nua ƒlem le enua gɔntato kple etɔwo ɖe enyoa míkpɔ be enua fi ma menyo deni gblẽ fia be ʋeʋẽa gba kple tɔ ŋutɔ nya ne edzi la do egba hiã be míagba Ekpɔ nu yi ne dzɔna enyi be ne dɔ ya gbe le wuwo koa fi le ya kpɔ nua lea egbɔ le ya ƒle megbe ya nya be ɖe ya nya be wòbe leke o le ya ɖui vɔ hafi ava kpɔ be fi ma le ʋeʋẽ ŋutɔ tsã. Ne ɖi ƒo vɔa. Ava kpɔ be fi ma le ʋeʋẽ nya me dzi ma gblɔ le fi ma ko enyi be ɖe le kɔndzia wɔna be dzadze kple kɔkɔenyenye ƒe amegãwo le fi ma. Nenye be dzadze kple kɔkɔenyenye ƒe amewo le kɔndzi kpɔ mea, ye kɔndzi kpɔa mɔnu ƒe nuɖaƒe afi yi wole nuwo dzram le menyo oa, meka ɖe edzi be nya ɖe la ɖo ɖa nɔ ame mawo si woagblɔ ne nusalawo, nudzralawo le fi ma ale be ne wova, ne wokpɔ be nua woadzra gɔta amewo gbɔ wolea, menye be kafla menye mairie ye kokokoko alo ame buwo kokokoe la va wɔe na wo ɖe. Puisque wole kɔndzi kpɔ mɔnua, wonya be ɖe kɔndzi kpɔa alo dɔ leke woyɔna ma kɔkɔenyenye ɖo la nɔ fi ma ale be dɔlélea mi ame yiwo ne le sesẽ miagadze va xɔ dɔ agba dzodzo yi kpɔ amea ao edze be woawɔe ale gbegbe be woadzra wobe fi ma ɖo woadzrae ɖo gasia ne wova ko woakpɔ ɖa be ɖe yewobe gɔta me kɔ wobe kɔna te ete trɔ be kɔna ɖe gɔta me ele teƒea mele teƒe o ɖe ta woadzra ame ɖo ne wogbe le me dzra ɖo ko fi ma kɔ megahiã tɔ tsã be ame buwo no tso afi bu woava wɔe o ne wo ŋutɔwo fɔ ŋdi me kɔ akpɔ ɖa be ɖe fi yi wole nua dzram le ɖe ekɔa. Mava he tukaɖa ɖeke vɛ o, ale be ne míwo tsã míva yina, ah, ne dɔ le mía wu ma, mímaɖu nu vɔ ava zu edɔnɔwo o. Ok. Ekpɔ be na ɖe magblɔ ya dzi be enu yi ɖe le nua me nyi be wova wɔ ese edua be kekea ye he leke ƒe nu va le le setia nua mɔa to le fi ma. Ame ɖeke meɖo la ɖo nuɖuƒe le fi ma o. Sadi ame ko le kɔdzi kpɔa mɔnu tsitsingatɔ mɔ kple numɔ kekeawo mele o. Vɔa fi ma emprise etrɔ zu enu ya terrain public. Vɔa leke ƒe amewo kafi wola va ɖo nuwo wola va xɔ ma le mairie eye wola nɔ efe tu le mairie. Donc le setia nua le nua keke me ne mía azɔ leke nua le yi nua bena les taxes municipales servent à l'entretien aussi des caniveaux et à la propriété de la ville. Sens ma me ye mi la gblɔ nua minya be DPS ba ƒe mɔkoe le fi eye dza wòtrɔ ɖo mia gblɔ nɛ mɛ le to be gɔnta yi tsɔa be gɔnta va ɖo kaka yi tsɔ mi va kan gblɔ président délégation va gblɔ be nua va ava ha gɔnta me etsa edɔ etsa etsi akpo dzi ɖoa wowɔ dɔ ava tsi akpo dzi ɖoa amewo sugbɔ ta leke ƒe amewo le sanu le fi ma. Wole xɔ enu ya le woasi. Wokɔna xɔna taxa le woasi wotsona tike na wo. Donc le woagba yi na tike ma eyi ke la kɔ kpe ɖe mɛ wo do ŋuti wo la wɔa ye ma. Va enu yi ke la kpɔn kuma ne la mese sensibilisation ye. Voa edu yi ke me mi lea DPS fia ne gblɔ be wobo interdit bo ŋgba ɖo numɔ le mɔ to wa. Meka ɖe edzi be ne menya oa wola ɖe dzo miti ɖeka. Ɖoa le fi mɔ kekea bu réellement ne wola wɔea enua egblẽ vɔ. Wola dégager amewo keke dzo le fi ma. Ne wo dégager amewo dzoa wola di teƒea fi ka amewo la wɔ nu ya lea wola va di. Ou soit carrément wola ɖo cantine le kɔdzikpa me ne woanya be fi ma ame ɖe ava ɖu nua fi ma mi ɖe ava ɖu nu. Ale be ame yi ke ɖo cantine le kɔdzikpa mea eɖo dɔdeasi ɖo ale be ebe teƒea fi ke be yanɔ kɔ be tsi ɖo enu yiwo ke be kpa ne agbeli be kpa fufu be yawɔ kudu tɔ mɔ kekea enu yi leke be awɔe ɖo le ale be kɔdzi kpɔ mɔnu kekea ne wòate ŋu akɔ ɛhɛn lele kɔa voa ɛ DPS mekpɔ ŋusẽ ɖeke le woadzi o enu yi ke ba wɔ koe nyi nuƒoƒoƒo elabe wokpe va yi ŋtsɔ woagblɔ nya mɔ keke le fi ya ɖo ko woagblɔ be a ko wokpe assainissement nya ke wogblɔ demokrasia va na be wonya wo nyateƒe nu yi ke ma gblɔ nya ke dadi gblɔ pɛpɛ le me pɛpɛ vɔa dans la pratique mele eteƒe o quoi ke nya nke megblɔ be na be míama gbonugblɔ ɖo la tite yoana be kɔndzi fie woanya woa ŋutɔ wodo dzesi be fi ma eƒo ɖi ta wola tso ale be woana ame yiwo ke le fi ma wa enu ɖewo lia woagbe agbe nɔ. Eya le veve ɖe ne mía anɔ lãmesẽ me le míaƒe edua me. Lãmesẽ me ye mía anɔ aɖo to míaƒe didiƒe nuƒomɔ kpakple míakpɔ míaƒe didiƒe nukpɔmɔ abe tele kple eradio kple etɔ. Egbe ƒe ŋkeke me ɖe, e e e e nu ka ye didiƒe nukpɔmɔ abe radio kpakple tele wotrɔ? Le amegbetɔ ƒe mía eziɔnutomeviwo ƒe agbe me aƒetɔ Sylvain egbe ƒe ŋkeke me fia. Mabe ne míagblɔ nyateƒea, didi ƒe nukpɔmɔ kple nusemɔ nyasemɔwoa wole nu geɖe dzram ɖo le amegbetɔ ƒe agbe me. Wole nu geɖe dzram ɖo elabena tsã amewo mete sena nuwo le didiƒe o ye amewo hã mete vana va gblɔna nya ye wotsã woate ŋu agblɔ alo ayɔ agblɔ nya ye woate ŋu gblɔ le wobe dzi me ye ba te ŋu aɖe vi na ame kpɔtɔewo o. Vɔ egbeawoa wole wɔm. Vɔa enu yi koe mekpɔe nyi be mi le wɔm didiƒe nu nyasemɔwoa wole woƒe dɔa wɔm vɔa enyaselawoa mete le woƒe dɔdeasi wɔm tututu o. Elabena ne mítsɔ nyasemɔ didiƒe nyasemɔwoa enu ɖoɖo ame tɔ̃ gobie le wo si be woana hehe, woakaka nya eye woana amewo akpɔ dzidzɔ. Ese me ɖa? Vɔa amewoa womedina be hehe yi wole nanama yewoase atsɔ wɔ dɔ o. Amewo mele didim be yewoanya nananyanya yi wole nanama be yewoase o. Ame dukɔme nyadzɔdzɔ kple dukɔme nyadzɔdzɔwo kple enu ya ame ɖewoa wotsɔe na egɔna dzidzɔdodo ko abe woanɔ ha sem ko. Vɔa ne fi ha ko sem le lea ɖe, nu kae le ate ŋu srɔ̃ ye enya kae le ate ŋu wɔ le ate ŋu se o. Ne mana kpɔɖeŋu le Radio Horizon le fi ya, wotsɔna enu yi vana, wotsɔna gbeƒãɖeɖewo vana be wole ame dim woawɔ dɔ. Vɔ le dua me le fi ya, míle gbɔgblɔm be dɔ meli o, edɔ meli o, amewo mekpɔ dɔ, sɔhɛviwo tsi aƒe me. Wogblɔna be wotsɔna nu ya vana vɔ ame nenee vana va tsɔna va tsɔna eƒe womawo dana ɖi be yi le dɔa dim o. Amewo mevana egɔme nyi be nu ka womeɖona to gbeƒãɖeɖewo o. Womeɖona to nyakakawo vɔ nu mawo le vevie. Amewoa wole tse vie, wole gbeƒã ɖe le tse vie yi la ka wo lo. Wodzona wova léna afibu eye eƒe nya meka wo o. Wola te lé afibu mi megbe o. Vɔa gbeƒãɖeɖe kple nyakaka ya ele veve kple dukɔmenyadzɔdzɔwoa ele vevie ɖe. Mana wò kpɔɖeŋu ɖeka. Wobe ŋutsu ɖe ɖe eyi agble. Eyi be yeagblea, eʋu ra ame bu be eʋu du bu me be radio. Vɔa eyi be yina agblea, ye be gakotokuvi ge. Ebe dzo ya agblea. Ifia ame bu tsa va agblea va le tsa va dza va yi ko edza do gbe ne ko be ɖiɖi ebe emɔa. Vɔ ame ma tsa lé radio ɖe asi. Eye amea le nya gblɔm kɔa ebe o eye ado gbe ne vɔ kɔa ebe o ame ka be gakpetevie bu ko xoxoxo ya wole nya ya gblɔm kɔa amea ma te va xɔe wo ko ame ma tsɔ gbalẽ nya ma gblɔm kokoko. E ko ŋutsua be yeakpɔ ɖa ɖe si kpɔ ebe gakotoku ebu ebe gakpete ebu. Yewo le gbeƒã ɖem. Yewo le gbeƒã ɖem. Ne ɖee be lé ebe dua me be radio ma gama me ɖe mase nya ma xoxo ave xɔ ebe nu ya ebe nu ya ma wɔ nu ta magblɔe be mídze agbagba míawɔe ɖe ɖo radio ya wole be woawɔ nuwo na mí vovovovo mídze agbagba míanɔ eme nɔm ɖeka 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 loo. Denis, míkpɔe do dzesi be abe ale yi si va gblɔe fifi la enea, miziki ƒoƒoa, míkpɔ be sɔhɛviwo womeɖona to gbeƒãɖeɖe kpakple nyakaka ke gaƒoƒo yi wotsɔ ƒona mizikia, míkpɔ be ye sɔhɛviwo sena tsɔ wu. Akpa ma godzi ɖe, leke wòale kpɔ be wole ate ŋu atrɔe ɖo? Nuƒo kae míaƒo ne sɔhɛviwo fia ale be edɔ ƒe nya, leke dɔ ƒe nya le fu ɖem egbea ne woatrɔ le akpa ma vi ɖo? Radio alo didiƒe nyakaka mɔa, magblɔ wo be wobe dɔ de asi ko le wa akpa saga le neke akpa nyui tsã le. Le nukae medi be magblɔ le didiƒe mɔsese ɖoa, woyɔna nu be dictature des programmes. Eyi ke souvent mi metsɔna auditeur dena dena mo. Mi ŋutɔ koe nana anyi eke mi kpɔ be míate wɔ eke mi ŋutɔ dzɔ dzi na mía le même mi gblɔ be joe no sena miniki vɔa la radio ɖewo me miniki me dzɔ dzi ne joe no ŋutɔ tso egɔme be ta ta nyo animateur alo technicien ŋutɔ koe va le ƒoe me gu ke mi be donc ayi tsã le me voa fondamentalement ke dadzi gblɔe me ɖo la nɔ vevie ɖe na mía nyi be. Gbeƒã ɖeɖe wa le veve ɖe. Surtout les radios communautaires ku rural, même publicitaire keke le veve ɖe. Radio be rôle social le egbe fifia ele très important. Ne le fifia koe mesugbe nka didiƒe nukpɔmɔ mele asi o, radio tsã mele asi oa, ke ɖeko míagblɔ koa mele xexea me o. Lele ko. Lele ko. Ŋɖo la nɔ dzɔdzɔm futɔtɔ ɖeko tsã va biɔ be o tsã le du ya bea. Ta ele na sɔhɛwo be woɖo la dzi moyen ɖe ke wome programme la permettre nɔ be etant que wo va yi xɔna ame ɖewo ŋutɔ wo sena musique ne be musique ŋutɔ MP3 mu le fia wome ʋuna radio tete ŋutɔ dzɔ kava wo be woatɔ communiqué dzi wa woatrɔe ta wo MP3 MP4 aƒle CD evɔ. Donc sɔhɛwo be nuwo tɔŋgbea miɖo la woɖo la atrɔe meke la ƒoƒo ne sɔhɛwo vɔ ameka be nɔnɔmewo me eyi tɔŋgbea enyi yi nyuitɔ ame ɖe kokoko ya se le wa domea ta mi nyɔ tu ma dia ala trɔ ta enu ma tsi kɔ ne mi be mi gblɔ tsa wo mele se o ame ɖe koko ya se ta eye ke mɔnu kpɔkpɔ gbe su mia si koa mianɔ ku ɖe to bɔ nɔ ta numekpɔ nene ko mia te wɔ eke viɖe viɖea ame ɖeka trɔ gbe ame ve trɔ tsɔ koa ezu ame tɔn koa enua la va yi. Ok. Ye ma kɔ kpe tɔnye wa ɖe yi ke ma dadzi gblɔe deni tsa va gblɔe radio, télévision, presse en ligne ku mɔ kekea wole dɔ wɔm ale gbegbe. Be ne mítsɔ ŋku da ɖe míagblɔ ko be libéralisation eva tso 93, disons 92 13 ye woɖo Canal Plus tutugbã ye nye radio privé. Bon, míkpɔ Liberté FM wɔ dɔ grève me game mɔ pɛpɛ vɔa menyi mele autorisé le ko. Vɔ egbea ame sia ame kloe ne dza wɔ nea edzina koko be journaliste ne va alo ayi radio ɖe alo ayi presse ɖe alo woawɔ nu ya leke. Ta efiɔ be edɔdasi gã ɖe alo dɔdasi ke kpɔ ŋkume ne edɔwɔƒe vovovo yawoa wole wɔm ye ame sia ame do dzesi be wole wɔm. Ye ŋutie amewo gba kpɔtɔ le edzi. Mi le gbɔgblɔ be etanya ɖeke megale fia woada ɖe Radio Horizon dzi ye ba wɔ miti amewo ye ame ɖeke ma yɔ be leke ye kpɔe yɔ. De ema de afɔɖeɖe ma de enya be ame sia ame le ɖe tsɔ eye enu gbogbo ɖe yewo le gbɔgblɔ le radio keke dzi kloea ele nu dzra ɖo. Enu anyi be abe leke dadi gblɔea amewo le nya se vɔa tɔtrɔ wɔ ɖe dzi azi ɖeka tɔtrɔ ma nɔ radical o processus ɖe be nyi amea ese gbea ye ŋuti Denis Chaba gblɔ be mianɔ dzi anɔ dzi tɔtrɔ le va tɔtrɔ le vava lo tɔtrɔ le vava ɖoa agbe ɖeke mi nɔ xoxoxoxo le eƒe ɖewo yi va yi mea menya be tɔtrɔ le vava vɔ nu ke na be mi mele dzesi doe tutututu le ko ne metsɔ kpɔ ɖe nu yi ke dadzi na communiqué amewo se ne ne wɔ communiqué fia be wodza ma nuɖuɖu be amewo ne va xɔ mɔlu alo amewo ne va xɔ ebli ne va xɔ kpɔnua miakpɔ nu ke dza dzɔ ɖa. Wòato. Wa exemple ke kpɔɖeŋu ke dadzi na le ko ɖe communiqué be nua mea diplôme nua keke kuna ɖe diplôme ŋuti diplôme ko yewoa mele amewo si o yina be ŋtsɔ ke mi le gblɔ travail emploi mi nya mi le gbɔgblɔ be edɔ didia meku ɖe diplôme mexɔ bac a mexɔ nu yi leke leke o edɔ yi wo va wɔ ɖe le nya dɔa wɔwɔa. Eɖutu nɛ. Emɔ nu dze dɔa ŋutia. Ye nya. Evelia mía nɔviwo fia egbea womegba nya lɛta ŋɔŋlɔ loko aŋlɔ lɛta kɔ dzi dɔa edɔdzidzi be agbalẽa amewo be suku keke kafla lo nu tso eke ƒe amewo ɖo xɔ maîtrise pɛpɛ vɔa lettre de demande ne mi secrétaire fia lettre de demande bene vacances ya me stage gbogbo ko lea amewo tsɔ adresse da le afi ɖe objet wole afi ɖe destinataire so gblɔ be ame siwo le directeur a wo da le afi ɖe woŋlɔ le date me c'est à dire mele possible o lɛta leko dressé ne ɖo ne ne wɔ lɛta na amea ale be kpɔ ɖe paper ya fifia afi ya le kekea mo la ŋlɔ nua kaka va dze to gɔ eto ŋɔŋlɔ tso gɔme dze le fi ava wu nu le fi o elabe ame dza xlẽ agbalẽa edza lé ɖe asi alo ale miame dɔwɔƒe mi fifia ne wotsɔ nua la kɔ lettre kɔ de classeur me alo parapheur mea espace ɖo la na yi wo la lé ke gbɔ ye amegã ela xlẽ. Agbalẽ. Vɔ ne nèŋlɔ nua kaka ɖe fia, amegã tsɔ woma le asi le agbalẽ lekea, enye nyagbe yi ke le fia mele kpɔ go kema Aleka? la va da alɔ ɖo keŋ gbɔe. Kɔ enumɔ keke nyi ŋɖe le nuƒo do ne mía nɔviwo ale be ne gbeƒãɖeɖe be nya lea wowɔ. Vɔ nu ka ŋutie ne wova be wole amewo dzi be woa amewo neva wɔ nu ya leke be nyi enu si be leke aɖufulia amewo lɔna va kɔna ɖe. Le nya me nyi. Donc nene be nuwo keke ena be ne mi tsɔ nyakaka wole se. Ke gbɔ ye akpa vegɔn yi ke dadzi gbagblɔ anyi be ame ɖewo kpɔe be o aƒetɔ ameɖivlo dadzia o nya kae be dzagblɔ na nu kae be dzafia kaka ne ya ƒo nuƒo vɔ kɔa amea la ti nua ema nyi yi ma gblɔ be menye bometsi vɔ ŋbia le ame nɔvi si kple ame nu ve dɔme ye he numɔ keke va mana kpɔ ɖe nu si enua edzɔ le la nyi 2001 2002 me game mi le davi mɔ dzi ezã ɖe me fi ɖe gbe be zã me eƒo ga andre ye mi le ƒo musique me ɖo ŋku be nye le technique jour ma quoi ye téléphone sɔ ne ye me décroché quoi ame be yolo yɔ so agɔe be agɔe be terrain kpa mɔnu ya le be mia fofovi ɖe eʋu gblẽ edze anyi vɔa yewo kpɔ le egome nea yewo kpɔ eƒe ŋlɔ be nu ya esi be le tsivietɔwoe donc woma ɖe le nua me ne donc asi be te ka anyi ta yewoa ɖe kuku ne míate passé annonce agblɔ be nenea be ne ame aleke vɔa wotsɔ ŋkɔe mele tame na fifi si nɔ ma trɔ yɔe yewo yɔ ŋkɔa ko yɔ ŋkɔa mi va tsɔ communication le wɔ be nenea be ame ɖe leke le kɔ ame ke la to tso nu ya leke amea wo ƒomea le fi ma lo ye wova se nya ye wodzo ame bu to ku ɖe gba va yɔ tso kɔndzi be be yeada kpe na mi ɖo alo ɖeka dza be be ko kpɔ amea nenea ye kplɔ ko kɔ eʋuawo kɔ kɔ le tokɔe ɖo be be nua dzɔ nea yewo kɔ amea ya kɔ yi tokɔe ɖeka dze ke ye yɔ mi ma ɖeka dze ma ke mia mi le passé annonce be nene ne dzɔ ma wodzo le tseviawo yi lɔa me wova ke ɖe ɖevia ƒeƒe ɖeka dze bubu atrɔ yɔ vɔ ame mɔ ko se nya be nene wova kpɔ avia ame ɖeke medo afɔ va dɔwɔƒea be ɖe o mi gblɔ nya leke akpe tete o. Wole vɔvɔm be yewoatu fe. Woyi vɔa ame ma va yɔ be abe amewo va be yewoada akpe ne radio. Ne me me kpɔ bena amewo le nya se pɛpɛpɛpɛ. Afɔɖeɖea ye me enyo. Le kpɔa ta edɔ yi ke wɔm mi lea ame ɖewo tsɔe be menye dɔ yo vovo bodoe nuƒo ko mia mi ƒona mi wɔ lekeleke eɖoa be o eme yi. Nye kudo ye suku. Ewɔ le leke be le ya. Egbe tsã va le ƒoƒo le radio dzi be yeafia mi nu ka. Ye fia na dɔntɔ tsã. Enu me wɔwɔ be enya yi ke mi le gbɔgblɔ enusɔsrɔ̃ nufiafia hehe yi keke le toto le mɔa dzia tɔtrɔ mete le vava me. Magba na kpɔ ɖe nu ya. Mi le fia ŋtsɔ papa ame eve ɖe wotso nu ya gbɔdzɔ me le anexɔ mɔ dzi. Wova kekekekeke kɔ va fi. Ye le gbɔgblɔ be be ɖokoe be yewoava dze si mi ne yewoakpɔ mi, ye yewoakafu mi. Be dɔ yi ke wɔm mi lea, ne ɖe wo ke to dɔa dzi le Togo xoxoxoxoa, yewo ka dzi be Togoa la ɖo afi ɖe egbe. Ebe ame ɖe le kame. Ame ɖe le kame. Allo 23 35 41 44 91 24 24 65 98 60 98 62 ele eʋuʋu. Wɔna ya nye gbugbɔgatrɔwɔ ƒe wɔna. Akpe na mi be mimate ŋu ayɔ le eme o. Wɔna ya nye gbugbɔgatrɔwɔ ƒe wɔna. Akpe na mi be mimate ŋu ayɔ le eme o. Allo. Allo. Fonye mi do gbolo. Meɖe kuku ɖe. Nya buku ɖa le nuƒo do le mía kɔƒe me metso Abedze Agbeluʋe. Meɖe kuku Aƒedo tata. Aƒedo tata. Nya ɖe le nuƒo do ma. Bon, actuellement, je suis secrétaire CVD du village. Bieve, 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 be ga ya Togo a nyame nya be womegbe o. Bie ɖeka womegbe o. Voa ega mi va le ga tsɔ ne viwo ne wowɔ kɔa wole viwo nya. Be xɔ nya ma tsɔ de aye me nya yi wɔ mi le ame yi me se te. Voa me ɖe kuku ne prefecture ne se. Ne ma gbe ʋɛntɔ tsã wole gbɔgblɔ be wole bieve gagbe. Eye maɖe kuku maxɔ de ayeme ne mi lo. Ok. Aƒetɔ tata akpe lo. Akpe lo. Enyo. Aha, enya ɖe le gbɔ. Nya ɖe be ma gblɔ kɔ. Eya kpɔ ŋku na mía amewo wɔna dɔ le enua enya dziƒe nyakakawo dzia. Ee, aƒetɔ Philippe gblɔe zã ɖea. Aha, le nyame nyuie ɖe míaxɔ nɔvia le kame. Allo. Oh. Ok, bonjour nami lo. Bonjour la míanɔ. Mi ɖe ku mía dzesi. Esi Davie lo. Aha, egbea le gbɔ. Ambe ma do gbe yi ma da kpe ne mi bena ɖe. Awu yi kete gbɔ mi le ɖe. Awu nyui ɖe me nyu vɔ ame ɖewo fia dza nɔ dɔme ve nɔ nɔ dzidzɔ na ame. Ayi ne Krisito le kame ne mi. Ɛhɛn yi nyawa dzi ne mía. Ɛɛ gaɖo me be ame ɖewo tɔ be mission dzi koa, ame ɖewo ate ale radio bu be ne ame ma ye nya ɛhɛn. Vɔa tsã ɖetsa kpɔ mía animateur ƒe ŋkume gbɔ. Edépend ɖeke míawo tsã míele nɔ agbe alo le dua me. Ɖeke amewo dze si mí ɖoa. Ta tse no ɛhɛn ta ele be mía amewo ko wɔna dɔ le dzi ƒe nyaseku nyakpɔmɔ dzia. Ele be le société mea míaɖo agbe nyui ke. Esi mi trɔ switchawo. Ɛhɛn. Ele veve ɖe, ele veve ɖe ŋutɔ. Ɖeviwo me wobe l'alcool tue. Fifia ame ve tso ve ɖe nu be le microbe. Allo. Wɔna ya nye gbugbɔgatrɔwɔ ƒe wɔna. Akpe na mi be mimate ŋu ayɔ le eme o. Wɔna ya nye gbugbɔgatrɔwɔ ƒe wɔna. Akpe na mi be mimate ŋu ayɔ le eme o. Ɛhɛn, enyo míede akpe. O ma manɔ téléphone kan. Aha, ok. Ɖo míawo ŋutɔ míawo ame kewo le edɔa wɔm ma míaƒe agbenɔnɔ Gaɖɔ eɖo la mɔa aɖe fiɔ be ok míede akpe. Enyo le tsi yi mi de megbe va yia le tsi adrea ƒe ŋkeke 21 yi ŋkeke 50 le Radisson Blue ƒe amedzrodzeƒea Hotel de Février xoxoa va yia. Ashikrun yi ke ne nyi hatsotso ɖe ke woɖo anyi hena aƒoƒu Togoviwo le edua. Wowɔ gododo ɖe le Radisson Blue ne woatsɔ atrɔ asi tso Togo ƒe awɔ woawɔ proposition alo woatsɔ enya atsɔ ana edukplɔla ale be woatrɔ asi tso Togo ƒe esenɔ kpakple gɔmeɖosewo ŋuti ne woakpɔ ale ye edua me la gba anya míanɔ le dunyagbɔgblɔ ƒe akpa go dzi. Yewo wɔ edɔa kaka wɔ vɔa wotsɔ edɔa tsɔ ne edukplɔla abe nyakakadɔwɔla ene. Edɔ yi Ashikrun wɔ nyitsɔ ma va yia ɖe leke le kpɔ tso edɔ ma ŋuti ɖo. Míaxɔ ame ɖeka kpɔtɛa le kame kɔa evɔ. Allo. Allo. Yanɔ mi do gbe. Mi wɔ gbe lo mi fɔ anyi ɖe. Mi fɔ egbe ya gbɔ. Mama gɔtie lo. Aha, Davie. Ah. Ok. Egbe ya le gbɔ. Oh, míado mi ŋusẽ. Akpe kaka. Emiawo le ame gba gbɔdzɔ. Ame ɖe gba le nya ɖe gblɔm le sese tsã. Ame yiwo la sea, wo la sugbɔ tsɔ wu ame yiwo ma se oa. Ta ŋusẽ dodo lo. Ok, akpe kaka. Eye dzi tsɔ wu ya lo. Yo. Eyi zã ɖe. Mi do gbe ne Davie tɔ lo. Denis, abe nyakakadɔwɔla ene, edɔ yi Ashikrun wɔ nyitsɔa, leke le kpɔ tso edɔa ŋuti ɖo? Mi magba xɔ ame ɖeke le kam. Ok. Le Ashikrun me medɔ abe wa, c'est vrai. Me abe nyakakadɔwɔla ene. Me nye de asi, me nye do do asi no. Ame ne do asi no wa. Eye la te juge do abe ɖeke dzi be no ɖeke le wa. Enu ke vi ɖeke la te he va ne mi abe mi keke Togo ŋutsu nenea. D'accord. Be kpɔ be le après do abe wɔwɔa ame ka ame keke do asi no. Ame keke yi magblɔ be réunion ma wogblɔ be bɔ vovo na anyi le dialogue par rapport na dialogue va yia enya ɖeke me nyi tabou. Ne wogbe kɔ sujet ɖe va kɔ ame sia ame tsɔ be susu be ŋkpɔ susu va tɔ woŋlɔe da ɖe woŋlɔe wo remettre na ame ke ne biɔ dɔa fifia biabia nye be ɖe wola kɔ wobe commission ɖe la va da anyi. Wola gbatrɔ va ɖo commission. Ashkuru me dɔ ya me nyi ŋkpɔ ya wɔ neke ha ɖo. Wobe conclusion be atrɔ remettre na commission ne sɔ. Ke ya refle eye ya va wɔ dɔ tso réforme ŋuti. Nu ma tsi ame geɖewo gblɔ ame ɖewo gblɔ be me hiã o. Mi me kpɔ fia be commission edɔ la va bu afɔ la va bu afɔ na woabe dɔ yi ke. Ta Togo mi le. Nu la te wɔe ɖo ɖeka kaka wòanyoa. Míado gbe ɖa sese ɖe. Sinon c'est vrai be c'est comme wo dzi la gagner du temps. Ye mi menya Togotɔwo me dziɖuɖua me ta mi menya tutu ta susu. Yevowo gblɔ nya ɖe be woyɔna be dilatoire. Ɛɛ, ye me gagblɔ ma. Amea nɔ nu amea nya be nu ya ɖeke ɖo la wɔ wòahe vi ɖe va na amewo vɔa anɔ Anɔ akpa akpa anɔ trɔtrɔ do nua. Anɔ trɔtrɔ do nua keke. Ye agbexɔ game ko. Evɔ. Tɛ na amewo ɖo gblɔ ŋutɔ be mawo gbe gba togoviwo megakɔ ɖe gome ta yio. C'est ce qui a été fait. Aha ta me mehiã yewo me yo. Ta mía míanɔ te ne míakpɔ ɖa nuke wòava na commission ya ne gbewo ya créé o tsɔ ya créé o nu gbe créé quoi mi tsa mi tɔ míakpɔ ɖeke wòava yi ɖo ɖa. Eklobowo yɔ yi woyɔ yi gbe be medza va se o va se va se yi be ta tsi egome. Mi kpɔ bo yɔ dunyagblɔha ɖewoa eɖewo yi eɖewo meyi o. Ne meɖe míayi míanɔ susua ɖem ye ŋkɔa. Fifia ɖe míato nyateƒe ne mía ɖokuiwo. Nyateƒea me mi le. Aƒetɔ ame nivlo dza dzi le nya se ma nɔ ŋkume kpɔ ne va nɔ nya gblɔ nɔ. Mi ne to nyateƒe ne mía ɖokuiwo enu ke le dzɔdzɔ le mía dzi le du ya me. 1992 octobre edunyagblɔgaga moto conférence nationale souveraine me vɔvɔ wa yo be anyo be togonetɔ ɖo gɔmeɖose yeye togo ɖo gɔmeɖose yeye le leke be gɔmeɖose si ye amea wole gblɔ be edua be kpɔkplɔa eya nɔ akpa eve edua ŋutɔ dza tsa ame ɖewo woanɔ kplɔ ye du suewo eye nyi be décentralisation woŋlɔ ɖe eme vɔ ku ɖe ese be ŋutia míatsa míabe sewɔƒemenɔlawo ame yiwo la nɔ mía teƒe yɔna be députéwo wola tsã wo fifia wola tsã dukplɔla ne wotsã dukplɔla vɔ la dukplɔla la kpɔ be dudɔnɔla gbãtɔa ela kpɔ le sewɔƒea mea dunyagblɔha yi ke kpɔ dunyagblɔha alo dunyagblɔhawo yiwo ke bɔ yiwo kpɔ be woɖo sewɔƒemenɔlawo sugbɔ wua woɖo azikpewua woa dome ate nyi sewɔƒemenɔla lolo alo la nyi ame ɖe ke gogo to dunyagblɔxɔ mɔwo me woawo la tsɔ ɖo dudɔnɔla gbãtɔ ye woɖe eŋlɔ dudɔnɔla gbãtɔ dɔ yi ke kpɔ ŋkume nea fifia dukplɔla le gbɔgblɔ be ne nenyi eƒe ame atɔ̃a ne va yi vɔa wòle agbatrɔ ada kɔ ke mɔnukpɔkpɔ gba le asiwò be le agbatrɔ ana be wòbe yeagba yi ke eƒe ame atɔ̃ ke ame ɖeke makplɔ dua wu ezi eƒe wu o lele se gɔmea vɔa ame le gblɔ bena ne ne ɖu dukplɔla egbe ye eƒe atɔ̃ le va woxɔe le asiwòa mɔnukpɔkpɔ le asiwò be le agate trɔ va eƒe atɔ̃ ko le gbe ya va wɔ kɔa evɔ fifia ye nenema mía keke mi da asi ɖe dzi wo edunyagblɔha ɖe kpekpe da asi ɖe dzi fifia enuma be wɔwɔ mea keke va na grève be nyamewo va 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 kple tɔ kekekekekeka eƒe akpe eve mea sewɔƒemenɔlawo be akɔdada ɖe gbɔna dunyagblɔha ɖewo le gbɔgblɔ be akɔme me dza kɔ akɔme mele dza kɔ ta yome ayi o fifia dunyagblɔha ɖeka eve ɖe yewo koe va te yi ye woxɔ sewɔƒemenɔlawo fifia sewɔƒemenɔlawo ma le yi mamea nuwo le ɖiɖi be enua menyo enua menyo le yi mamea dukplɔla ɖe le dua kplɔ ma ame sia ame gadidi be nenɔ azikpuia dzi vɔ ebe ƒewuwo eƒewua yi le vɔvɔ gbe le ƒe yi ke gbɔna me eƒe ve yi ke gbɔna ye le vɔvɔ gbe le ele kpɔa yi na be 2002 wova tsɔ esia va da be wova ɖɔli soɖoƒe yi ke le nua me le ƒoƒo be dukplɔla ele wɔ ƒe ame atɔ̃ zi eve koa ekpa magba yi ko wa wova dunyagblɔ sewɔƒemenɔla ma wova trɔ nua ye wole gblɔ be eƒe ame atɔ̃ ne le gbɔ ƒe ame atɔ̃ vɔa wole agbatrɔ da kɔ ƒe ame atɔ̃ tafi yi ko se le be zi ve ko la wɔe la woɖe dzo ye wogba va le gblɔ be dukplɔla ela tsã dudɔnɔla gbãtɔ eye ela nɔ te be dɔ elabe ne tia fifia ne wɔ kɔsiɖa ɖeka alo wɔ kɔsiɖa eve fia ne medzɔ dzi nɔ vɔa ela ɖe dzo ela trɔ tsɔ ame bu va da ɖe fi ma ye wokɔ de nua me ye wɔ be eyi ke edua va le nua nyamatamata ele be na be dukplɔla yi ke nɔ anyi le yi ma mea ame sia be aƒo asi kpe ɖe nyateƒe ko míagblɔa eye dzi woaƒo asi kpe na yewo dzi woana be ne ba nɔ azikpuia dzi gbeɖegbeɖe kakakaka tsɔ yi ye wotrɔ enua kɔ wɔ ye tsã ekpɔ trɔ kpɔ egome le me fifia leke be gɔmeɖose ya ɖe ye le zɔzɔm kakakaka yi dukplɔla yi ke va zikpui dzi gbea ehã eva va fifia eyi ke dukplɔla yi ke le azikpui dzi gbea dukplɔla xoxo ma kua esia le gbɔgblɔ be sewɔƒemenɔlawo ƒe tatoa ye la ye ɖo la axɔ ne tɔ be ne ame yi ke dukplɔla le azikpui dzi be dea ame yi ke le sewɔƒemenɔla sewɔƒe sewɔƒea me kplɔ ma sewɔƒemenɔlawo be habɔbɔa kplɔ ma assemblée nationale eye ɖo la xɔ eye teƒe. Ne wetri 90 90 eye wetri 90 ma mea wola trɔ akɔdada bu. Yewoa trɔ tsã dukplɔla yeye. Leke nuwo va yi ɖoa ye gblɔ me mi le. Me ɖe me tsitre le ame ɖeke ŋuti o. Leke nuwo va yi ɖoa. Ale be yi ke dukplɔla ma kua sewɔƒemenɔlawo wova bɔ ɔ ame yi ke le sewɔƒemenɔla sewɔƒea sewɔƒemenɔlawo be habɔbɔ akplɔ le yi ma mea eya dzo yi duta. Ele dɔ ɖe wɔ le duta hafi nua dzɔ. Eyi ke nua dzɔa le si tse nua eyi la yɔ bɔbɔa. Eye woabe gɔmeɖose agblɔ xa be ne woame woame sewɔƒemenɔla xexlẽme ɖewo le no yɔ bɔbɔa wo la te awɔ bɔbɔ fa. Fifia woabe ŋgɔnɔla le si tse nua yi ke ble duta ke nua dzɔ nenea vɔ kɔa eyi le afi ɖe wome le afi ɖe woɖo la he gbɔ va dua me. Bava yɔ bɔbɔa. Fifia eye tsã tso gbɔna wova eva vi ayameʋu yi ke kɔa wova da ɖe Kotonu. Fifia sewɔƒemenɔlawo le fi be abe yewo be dukplɔ yewo kplɔla mele o ta wova bɔ yewo yɔ woawo ŋutɔ yɔ bɔbɔ. Ele ezã ma mea wotrɔ tsã woabe ŋgɔnɔla bu zi ɖeka be ye la kplɔ yewo ye wotsɔ be nenenenea la trɔ zu nua. Fi ma ye dunyagblɔxɔ keke tsi te be adze be madzɔ gbeɖegbeɖe o. Ŋke ŋtsi womo ɖɔli amea xoxo ke amea va ku keŋ gbɔ ye wola va ɖɔli. Ye va nyi tukaɖa. Vɔ le yi ma me yi kɔm nuɖuɖu mía te nyi tukaɖa kɔa, eʋu koe va kɔ ɖe anyigba. Ye amewo va ku. Ye nyi enuwo va wɔ keke wova va da akɔ le eƒe 2003 me. Ye va nyi akɔ yi ke wova da. Vɔa mi va kpɔ leke akɔdada ma va nɔ ɖo la. Ye mi wu mía nɔnɔewo. Kakaka fi ma amewo va gblɔ be ɖe ne nyoa woava na mía va tsɔ enya gblɔ. Ye va nyi akɔ va nyi APG ko va si nya. APG le gblɔ be ɖe gɔmeɖose xoxo yi ke wova toa ɖe ne wotrɔ va dzi. Ne woakpɔ gbɔ be nutome be akɔ wa ne woada wo. Ye woada sewɔƒemenɔla ye yewoƒe akɔ. Fifia woƒe dunyagblɔxɔ ne wobɔ ne woawɔ dudɔnunɔƒe, dudɔnunɔbehabɔbɔ, ame sia ame asi la nɔ me yi gouvernement d'union nationale. Dunyagblɔha ɖewo kpɔ be yewoa yewo le yewo yewo sɔ kple Mawu ye nye ame kɔkɔewo. Wogbe be yewo mele yiyi gbo. Ɖe se gɔmea? Ye ame yiwo ke lɔ̃ wo yia be yewo mate ŋu tsɔ yewo be gbe da ɖe vɔ ko yewo la gbe yewo va trɔ yi. Fifia enu yi ke nyi veviwo be no trɔ va gɔmeɖose xoxoa dza wogbe. Ele se gɔmea? Ye wole dzi kaka enuwo va nyi kekeka ye va nyi CVJR be nya va dzi te. CVJR la va wɔ ɖoɖo be ɖe ne la nyo ko no yi gɔmeɖose xoxoa dzi no wa dzagbɔ da nutome ba kɔ no na nuwo no nuwo ne trɔtrɔ. Wa menyi ro enu ya ma o. Fifia CVJR tsɔ nua kaka wogbe nua wɔwɔ ye va nyi adzro ye va wɔ le sewɔƒea me yi eƒe ɖe ma ɖe me va yi ya va da dukplɔlawo ƒe akɔa kliya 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 kaka wotsɔ nua ƒu gbe. Ame ɖewo va to le mɔ dzi wozɔ azɔli kakaka enu ti kɔ nɔ wa enuɔ gba va le. Fifia So nu ya le gbɔgblɔ be CVG aɖe gblɔ le be gbedeasiwo me be ele anyo be woatrɔ ɖo habɔbɔ yi ke nyi Ashkruna be nu la te atrɔ va kpɔ leke wola akpɔ enuwo gbɔ awɔ nuwo keke. Me gba va nyi bɔbɔ bu ɖe ye Ashkrun tse agba va nɔ gblɔ be woagba va wɔ leke fifia wo gba tsɔ ne commission commission ɖe la gba va gblɔ be wotsɔ va yi fifia CVG be tɔgbe yɔ egba va nyi ye ko la leke fifia ɖe ŋusẽ le dunyagblɔla si egbe be No to na enu yɔ puisque ebe dunyagblɔha me be sewɔƒemenɔlawoe le fi ma. Ne enye président no nya nya enya yi ke be gblɔ nua wo la wɔe. Eh, no gblɔ be yeatrɔ gɔmeɖose woatrɔe. Fifia réforme buwo le, réforme buwo le, wo la wɔ menye réforme politique ko, réforme buwo le. Eka casier judiciaire be nya le, justice be nya wo la trɔe, nationalité wɔwɔ wo la trɔe, passeport be nuwo kekea, enu ɖewo le fifia, wo la décentraliser nu kekekeke. Ne míawɔ enye reforme ɖo la ɖe nye wome ɖo la to. Wa mi dzo tso eyi ma kɔ dzo kplɔ reforme politique ma ɖo kaka des années des années des années. Bon emɔ nyi enu enyi gbe sia nye le gblɔ fia be ne me ma wɔ nationalité fia enyo be ma yi mairie préfecture ma be wɔe. Ne wɔ reforme ma enyo me ma wɔ passeport a nyi ma fɔ ega na be nɔ anyi le lome aɖo rang kakakaka ne ma te wɔ passeport nye le préfecture le fi alo ma passeport le gendarmerie le fi ya reforme ma reforme ma tsɔ nyi reforme ehiã mi enyo be míatsɔ politique be nya mɔ ko egbea wɔ leke vɔ enuwo tɔtɔtɔ le mi ɖo la wɔe. Nyateƒe ƒe wɔna bu mea mi la aƒo nu ko tsɔ tso eya dzi. Ele nya te xoxo ŋuti me xɔ mi. Mi la trɔ gbɔ ve dzi atrɔ dzɔ nua ɖe todzinɔlawo ase kɔsiɖa yi mi de megbe va yia. Afrika ebu yeƒe ame veve ɖeka yi ke nenyi Benin ƒe dukplɔla xoxo Emile Derlin Zinsou ye etrɔ megbe deni. Nu ke le nya tso Emile Derlin Zinsou ŋuti agblɔ ni mi. Emile Derlin Zinsou míagblɔ le ame ɖewo se Lionel Zinsou kɔ eƒe ya me kɔa ime ime nyinɛ ye nyi Emile Derlin Zinsou. Eye ke kplɔ Benin woagblɔ be zikpui dzi nɔnɔ ƒe ɖeka koe de juillet 1968 à décembre 1969 coup d'état ɖe va kplɔ dzo gɔme Mathieu Kérékou va xɔ zikpuia ma ta kutɔtɔ mo 90 yawo tsã nka conférence nationale ɖe va nɔ wo gbɔ ke me ƒoƒo seku kudo va nɔ kudo Mathieu Kérékou me be va nyi be conseiller spécial ŋutɔ tsã en 1996 ke ma gblɔ be le ime carrière politique a nene enɔ Egypte tsã sugbɔ ta nyi tsɔ fi la gbe be ame ma meva li o eƒe 98 ne sika fi wòku va Benin ye wòku ɖo ta nu nyui me nyi be bon le du ɖewo tsã mía tsã mía aɖo ancien président nenea elabe wotsɔ gba nyi matière grise ɖe ke ne mi hiã conseil kutɔtɔa míate nɔ gbogbo malheureusement mele mía si le Togo. Nu yi ke eyi azɔli ke dzi mi le mi menya o tɔ mi menya ɖo ancien président to tsɔ. Ok dadi afɔ nya ta ɖe mi. O mía no afi ɖe ne nyo mía nɔ ye le veve ɖe. Ye le veve ɖe o ŋgba tsɔ dukɔ tsɔ bli do gbɔ. O ŋgba tsɔ bli do gbɔ. Adɔ ɖe sikili dzi o. Ok toɖola veve mi de akpe manyagblɔ aɖe ne mi le mi gbawo miaƒe etowo ne mi le egbe ƒe nyateƒe ƒe wɔna mea. Nyateƒe ƒe wɔna ye wu aguadze ƒe wɔnawo katã nu le egbe ƒe ŋkekea dzi. Mi de akpe manyagblɔ aɖe ne mia dometɔ ɖe esia ɖe. Gaëtan Muzu enɔ mɔɖaŋudɔwɔƒea. Nɔvinye Dzidzɔgbe enɔ mia ŋuti le gaƒoƒo ɖeka xɔme gba kple aƒetɔ Nyo Denis Gosu Philippe Tɔgbe Ameɖivlo Sylvain wo katã wonye nyakakadɔwɔla le Radio Horizon. Bye bye. Nyateƒe. Wonegatsɔ dumeviwo abe eblidzidze gbã ene o. Míaƒe ɣlidodo anya be dukɔ ɖe sia le Togo dua me dena ƒua kple eƒe lã muame ne mí. Nenye be ame ɖe va le aƒea dom kɔ gɔme na wòa, ɖe kɔ ɖe eŋuti. Wole na woawo vo, yevuwo va ble mí, wɔ nu kpekpe ne va dze kpe mí le Togo fia. Oh, ame dzudzɔ la mo, papa mi ɖe kuku. Ƒe atɔ̃ va yi hã gba kpɔtɔ le wɔ glamaglama. Enu ke dzɔ le Benin wa ɖe, eɖo la nyi exemple na Togo be opposition a. Mayi fie matrɔ va o. Nyateƒe bɔna sia vana eme dzora sia dzora ŋdi gawo yi ga 8. Radio Horizon.